Hello, សួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមកបង្ហាញពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់កម្មវិធី Microsoft Excel ជំហានដំបូងណាអញ្ចឹងជំហានដំបូងនេះគឺយើងត្រូវស្គាល់ថាតើកម្មវិធី Microsoft Excel ហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ទៅលើអីសិនចឹងកម្មវិធី Microsoft Excel ហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ទៅលើការគណនាលេខជាមួយការធ្វើតារាដែលយើងយកទៅទៅគឺតកតងទៅនឹងផ្នែកគណនាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងថាអូធ្វើតារាគឺមកទៅយើងចង់វាអត្តបទអីហ្នឹងយើងចង់ទៅធ្វើនៅលើកម្មវិធី Microsoft Word បានណាគឺធ្វើបានដូចគ្នាប៉ុន្តែវាមិនងាយស្រួលដូចការធ្វើតារាងនៅលើកម្មវិធី Microsoft Excel ទេណាដោយសារកម្មវិធី Microsoft Excel ហ្នឹងគឺវាងាយស្រួលជាងវាអាចគណនាលេខហើយនឹងការធ្វើតារាហ្នឹងវាទំនុំទំនាយជាងដែរអូខេអញ្ចឹងជំហានដំបូងហ្នឹងគឺយើងមិនមែនចូលមកដល់ឧទាហរណ៍ថាយើងមានឯកសារមួយស្លឹកយើងមានយកឯកសារនឹងម្ដងយើងយកមកវាយតែម្ដងគឺអត់ទេណាទោះបីជាយើងវាយទៅស្អាតត្រង់ប៉ុណ្ណាក៏ដោយទៅពេលដែលយើងយកឯកសារនឹងកូពីយកទៅដាក់កុំព្យូទ័រផ្សេងវានឹងធ្វើឲ្យឯកសារនឹងពីការវាយវាអាចរៀលងាយញ៉ៃអញ្ចឹងទៅអូខេហើយបើសិនជាយើងយកវាទៅ print ពេលដែលយើងយកឯកសារនឹងវាយហើយយកឯកសារនឹងទៅ print ពីការបាត់វាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមានន័យថាយើងចូលមកដំបូងនោះគឺយើងត្រូវត្រេកដាក់ជំនួនសិនបានយើងវាឯកសារនឹងទៅវាបានត្រង់ស្អាតហើយយើង copy យើងដាក់ computer ផ្សេងវាបានស្អាតដូចគ្នាដែរអូខេអញ្ចឹងដើម្បីត្រេកដាក់គឺយើងត្រូវទៅលើទៀតថា page layout នៅខាងលើនេះ page layout ហើយយើងជិះទៅលើសញ្ញាព្រួញ page setup ដូចនេះ page setup ទាំងសញ្ញាព្រួញវាគឺនៅកន្លែងនេះអូខេហើយបន្តទៀតបន្តថាបើសិនជាយើងចង់វាដាក់ដែរគឺយកក្រាស់ដីមក landscape ហ្នឹងទៅណាគឺចង់វាក្រាស់ឆោយកក្រាស់ឆោហ្នឹងទៅអូខេតែឥឡូវខ្ញុំចង់វាក្រាស់ឆោខ្ញុំយកក្រាស់ឆោមកបន្តទៀតចំណុចសំខាន់បំផុតហ្នឹងគឺនៅកន្លែង paper size នេះយើងកុំយក letter ទីទៅពេលដែលយើងយក excel ទៅឲ្យគេ print ឲ្យរួមគឺយើង print ហ្នឹងគឺទៅគេប្រើក្រាស់ A4 ណាចឹងក្រាស់ letter ក្រាស់ A4 វាស្ដៀងគ្នាគាត់ថាក្រាស់ letter ហ្នឹងបដៅរបស់វាពីឆ្វេងស្ដាំហ្នឹងគឺវាដូចជារឿងខ្លីជាងអោវាវែងជាងហ្នឹងហើយហើយពីលើចុះក្រោមហ្នឹងគឺវាខ្លីជាងបន្តិចទៅពេលក្រាស់ A4 ពីឆ្វេងស្ដាំវារឿងខ្លីជាងពីលើចុះក្រោមវាវែងជាងអញ្ចឹងមានន័យថាពេលយើងយកក្រាស់ A4 ទៅកន្លែងការងារមួយកន្លែងសាលាមួយកន្លែងផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺទីទៅវាប្រើក្រាស់ A4 ហ្នឹងណាបើសិនយើងវាក្រាស់ A4 យកទៅ print ក្រាស់ letter ទៅ print កៅហ្នឹងព្រឹងទឹកបាក់ទៅទៅវាតែអូខេឥឡូវយកក្រាស់ A4 មកដោយសារក្រាស់ RAM យើងនេះក្រាស់ A4 ហ្នឹងហើយហើយបន្តមកទៀតយើងចូលទៅ machine ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺយើងស្រេតទៅពីរទេទីមួយយើងចង់បានអាឈររមួយក្រាស់ក្តីហើយដល់មួយទៀតគឺយើងយកក្រាស់ A4 ហ្នឹងគឺសំខាន់ណាអូខេហើយបន្តទៀតចូលមកចូលមក machine មកហើយយើងមានចំណុចស្រេហ្នឹងគឺ4 top ប្រភេទ bottom left ខាងក្រោយលើក្រោមផ្ទៃស្ដាំហ្នឹងអញ្ចឹងខាងលើហ្នឹង top ហ្នឹងទូទៅគឺយើងអាចដាក់ 0.25 ឬមានក៏ 0.5 អូខេយើងអាចដាក់ 0.25 ក៏បានដែរហើយ bottom បើសិនជាខាងលើហ្នឹងយើងដាក់ 0.25 ខាងក្រោមហ្នឹងយើងដាក់ 0.25 ទៅឲ្យវាស្មើគ្នាឲ្យវាស្អាតអញ្ចឹងណាបើយើងដាក់ខុសគ្នាក៏បានដែរតែយើងតែយើងនិយាយទៅយើងមិនសូវបានស្អាតយើងនិយាយទៅវាអាចខាងលើតែក្រាស់នឹងធំជាងអីចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងគឺមកកតោជាងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងដាក់វាស្មើគ្នាអញ្ចឹងមកហើយ left left ហ្នឹងគឺយើងអាចដាក់ 0.25 ដូចគ្នាក៏បាន 0.5 ក៏បានដែរវាខុសគ្នាទីគឺអត់បញ្ហាអីហ្នឹងហើយឥឡូវយើងដាក់ 0.25 ទៅអូខេរាយហើយស្ដាំគឺយើងដាក់ 0.25 ទៅអញ្ចឹងមកថាខាងលើ 0.25 ខាងក្រោម 0.25 ស្ដាំ 0.25អត់ឆ្វេង0.25ស្ដាំ0.25តែបើសិនជាយើងធ្វើជាសភៅយើងធ្វើជាសភៅទៅតែខាងឆ្វេងវាត្រូវទុកកែងក្រាស់ឲ្យវារៀងធំជាងហើយដើម្បីយើងកាត់អញ្ចឹងយើងអាចដាក់0.75ណាគឺទូទៅគឺយើងដាក់អញ្ចឹងទៅយើងអាចកាត់ទៅវាអត់បាត់អក្សររបស់យើងទេតែបើសិនយើងវាជាឯកសារយើងវាជាក្រដាស់គណនីអញ្ចឹងណាឯកសារគណនីអញ្ចឹងយើងដាក់0.25មកបានហើយបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំសុំបញ្ជាក់បន្តិចយើងចង់ដាក់0.5 ទៅ4ហ្នឹងក៏បានដែរណា
thì dân cho lại tình hôn chôn trực trăm là buôn các bán chôn trên thay trăm các bạn. Ok, hãy header nó phát thân thì dân đặt xe để đặt chôn trực bay đến tay ba này. Ok. Và tâm tiết là tôi đã dân xe trong khi năng người hãy dân ok vào. Chẳng dân nâng khơi và tuột chôn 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 này, và tuột này. Nâng là chẳng mê tha tuột nắng khi mà tùm hiên khăn này. Thì ta ram bằng chân ngọt xe lạc này. Nâng này. Chân khăn trá tức ta ram ngọt xe lạc tiệt. Thì là không có tuột nâng này, có tuột tôi nha. Ok. Chân là tôi đã dân xe lạc ra rồi hãy. Tôi tới nâng cả lâu nâng ta ram bằng dưới cái tay là nâng tôi nhìn thông này. Lấy những ưu đó tha trang cả lòng tìm mươi bằng chướng cái dương bài nghị điểm cái cái tay thì tâu vậy mình chả cái dương chặt kia nhà cả lòng tìm mươi bằng chướng nó bị hơi đông tâu chừng nào chân lại nó cứ cả lòng đại dương dư cái dương chân kia cả lòng ấy bán này dương tìm được thằng lơ nào ok là dòng tiền chân báo hai cả lòng tìm tí tay được kia cả lòng chua cái dương ai tìm ra thông chân mà tàn được chua tình dương chua chua tràn được chân nữa và chết thề chân cả lòng bay ai chị ấy dương tiền tam nâng tầng thì trong giờ so với những người tích ấy thì người ta tin tâm rồi. Ok, đã lấy những một thôi, nhưng bài đi đi rồi. Đọc con A so mới sẵn chẳng được. Thế là những đọc con A so rồi ấy. Chứ nó phải để những bài đi riêng châu tới. Đây cái đi rồi. Ok, nó chung mùa. Rồi đặt mua mặt trong tờ ban này nó phết một trang tới thế nó dừng lại chỉ chỉ ấy các bạn lấy phải lấy dưới nhớ ưu tờ ho khai khai đây ok chẳng dừng à giờ thật là mua tôi mua cả soi dừng nó dừng dì máu thì hiểu một cái trẻ thì hiểu hòa cái là chốt chốt đang ạ chẳng mình thay cái bát cái này nắng nhưng mà chúng dương ách rê cả lòng xin xin để ách xa cả lòng nắng thì xa rê thông ách xa nắng và xa nạ tốt trô vân nơi kháng cho nông này đây thông kì nâng đi tàu thế thì đốt trô cả lòng dạ lắc băng dị ạch ạch vì dương một cái ạch này nhưng mà dương này trai trả ra như vậy này ok chúng ta phải để dương vi ạch xa chân ạ dương kết tha tai dương miên thả ràng đấy thông này khi dựa con miên thả ràng đấy thì con chưa thả ràng đấy thì đại dương xa mạng là lâu lấy dương cho tôi một cái tà ràng dương nó như chiếc xá thì dương cho tôi print dương cho tôi một cái đá dương chẳng mình thay thế cứ ấn một tà ràng thì tà ràng mấy chiếc con chứ tà ràng là chạy dương xa màn to là lao ý đó ok chẳng là mấy đặt tà ràng thì dương sẽ lật tà lơ tà lao ôn đó thì dương cho lại tà ràng mà dương cho lại tà ràng bắt đá dương sẽ cho tôi nâng mà ok hãy chụp lên xin nhập luôn number tôi tới nhạc khác có đặt tà ràng người ta này nhé hình lấy này chúng ta có thể tự nhiên tạo này tạo hết đặt trang tam number nâng và xa dân ạch xoay mắn trang thì cho một cái number máu hay cho kia tháng border ok border hay trang thì thay dân cho bạn trang nơi khang ở hàng trang nơi bật crack chứ nhìn vô là trang bật crack hơn máu thì chỉ cần lượt outline chứ lấy nâng thì chỉ bật tuột và tuột thì dân trời chưa tạo trang như nâng này nhé. Ok, lấy nhiều tà ràng, dọa tà tọt tà ràng mất trên đất online. Chúng ta chạy thay khang cá nữ như nâng tư chính, cá hơi đầy dương mơ là tùm rung nâng cân đoàn bạc. Và tòm tiết, chúng ta lưu bật tà ràng, chúng ta lưu bật tọt. Ok, chúng ta lưu bật tọt, tôi dùng máu. Chúng ta lưu bật thật inside, chúng ta lưu bật up inside nâng. Chúng ta đạp tà ràng khang cá nông nâng, thì mơ bật tọt nâng. Khang cá nông cứ tà ràng thòm là tọt tôi nâng. Ok, chúng ta dùng ưu thông đoàn tiền mời nhé. Thế mình thằng khăn cài nóng người nóng cà hời. Hay thằng khăn nóng cà hời nóng người nóng tồi. Ok, bật tốt tôi như vậy. Thế bật xin dưới chọn đạt 2 ổ tà ràng khăn cài nè. Bật tốt khăn cài nóng ở vị trên khi chuẩn. Hay thằng khăn nóng chân đạt bật tốt ở vị trên cà hình tình. Thế sẽ lấy về máu. Thì cho tôi giật mây. Nhập với number, border. Thế mình dùa bật tốt khi chuẩn nè. Thì chỉ là inside mà hay dùa bật tốt cả nóng thì chỉ là sorry thì dùa bật tốt thì cho nóng chỉ là outline nhá outline, inside để outline dùa thì thả khăn cài lên hay dùa bật tốt đến cả nóng máu thì chỉ là inside
ខាងក្រោមវិញត្រាស់ហើយអូខេមកចុងថាខាងក្រោមវិញនឹងចេញពត៌ទី1ហើយខាងក្រោមវិញទៅពត៌ទី5តាមយើងដាក់ចឹងទៅហើយអញ្ចឹងអាចធម្មយើងឧទាហរណ៍ថាតើតើនឹងយើងចង់ដាក់ចំកណ្ដាលហើយនឹងឧទាហរណ៍ថាតារាគឺធំចឹងណាចឹងបើសិនថាសនឹងយើងយកដាក់កណ្ដាលហើយនេះគឺវាចំកណ្ដាលហ្នឹងទៅកណ្ដាលហ្នឹងវាពីមកកណ្ដាលចឹងណា ចូលយោបល់មកចំកណ្ដាលតារាមកចូលយោបល់ចំកណ្ដាលតារាគឺយើងយកនេះទៀតណាអូខេយើងចង់មកយើងចំកណ្ដាលតារាទៅយើងហើយយើងអាចលើឧទាហរណ៍ផ្សេងមួយថែមទៅទៀតតារាយើងអាចឆ្នៃបានមួយទៀតគឺយើងអាចគូសវាជា2ណាសម្រាប់គូសវាប្រឆិតអញ្ចឹងបានទៀតណាអូខេដល់យើងចេះស្ញាប់ព្រោះ number មិនមកហើយជាលើទៅ border ហើយយើងចេះថាយើងចង់គូសយកអីគេមកគូស ហើយចង់យកប្រព័ន្ធឈុតឈុតនេះមកពីចាស់ណាគឺលើអត់ឈុតឈុតហ្នឹងមកចិត្តបានវាចិត្តចង់ពុះបែបហ្មងចង់ពុះឈិតចង់ក៏បានមើលចង់ពុះឈិតមកអញ្ចឹងបានហើយលើយើងហ្នឹងពុះយើងហ្នឹងហើយយើងពុះមកចេះនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងយកកន្លែងធ្វើតារាងហ្នឹងបើមិនចេះតន់យកទេអាចខមមិនខាងក្រោមហើយខ្ញុំនឹង ទូទៅទៅទីកាធ្វើតារាងនឹងម្ដងទៀតណាបន្តទៀតថាលើនេះគឺតែតែយើងនិយាយពីថាព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ចឹងយើងអូខេលើយើងដាក់សំណសមួយសិនយើងមិនមែនចូលម្ដងយើងនិយាយព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាតែម្ដងអត់ណា dương mà ai cho nó dương viên chân đẹp đó gặp thì dương viên muốn của bạn này phân tay nhưng nhà khác gặp gì hết cứ gặp luôn một chân à phân tay dương công viên dương công run chân thì trúa thì bây giờ dương viên run chân dương khưng trong người ta rồi thế khác thì dương cho tập print cứ dương print nó dương viên dễ tan chân đó ok chân dương công viên hết run chân cứ gặp thì chân dương tơ cắt cái đặc thì muốn phần dương tơ cắt cả lòng để cả lòng tăng nó nhé ok chân như select lưu bia máu thật chân máu hay chân cái lưng lấy mù ok dùng chân lưu bia tới dùng cắt dùng đang cắt bà lọc xem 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 nó ôi tới chân bà lọc bà mùi ok đó dùng mù cả đó dùng bia sọc mày nữa ok đấy cái này thà sao nó cứ cửa tán nó thật chân bà đà mà chơi dùng bà chơi tán luôn cái sạch mà tôi dùng men vi dùng run để cứ ọt tê nó dùng tay sẽ làm vài thằng như tiệp men vi hay run cứ khó vậy ok lấy thằng cao nhất chụp sau sau này tên là phạt tôi dùng select chân máu hay như mơ chân nào mấy nó cứ ca đầy nữa ok ca thấy dùng vi mà ok chiếc sạch mát đây một hạt sạc chẳng dương nhiều lạc con nó phòng một chiếc sẵn ôi nó xàm tích ok chẳng ta à xo nó cứ chân mất nó tập smile trên xa rồi ấy dương vi ấy máu về để dương vi ấy hơi dương cho từ từ print nó có đông tập xa rồi nó là mềm dương cho anh xa mà xa lập vào hết dương vi ấy vô dương cho từ print đem đó cứ ở tề trong một cái dương vi hay dương cao từ kế bằng đặc kế cái nó về rồi trong thật thì mỗi cái dương từ sẽ được đặt dần và dương sẽ được ăn nó cái chữ chúng ta chúng khăn được vô mà sẽ được ăn nó dương trong vi mấy cái bạn này anh ta nó vì năng về tới dương cho tập trình được nhà kế tới dương xa từ xa nó rồi ok chẳng và toàn đấy đôi khi đấy bây dương trong bọc và toàn nó chân dính dương còn được sợi tơ và toàn nó tỏ chân nó này hay chỉ cần lựa chọn quân number hay chỉ cần lựa chọn border chân lại mấy cái chân lại nâng màu với chân đo mũi mũi các bạn này thì chân tới mình đo chân tổng o phải phải khó lắng nữa ok đấy là đo chân tổng o mình chân nâng ấy muốn thua tài năng tuy nhiên tập năng thế nhằm nâng chân median to tiếp rồi sau này median về tới tự nhiên thun nâng ca mới này tôi thấy trên người điên mà cái lẽ xin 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 phần lớn ấy cảm ơn để tao kêu thương ca mời
โอเคขอบคุณเจริญสำหรับการศึกษาวิดีโอนี้ขอบคุณที่ดีๆเดี๋ยวเราคุยกัน